Ala nang Roma, iyan akol nami. Doho paruman nami. Rap mangudur Roma, bona hasuto boloni. Bay damang ma nunga siapa mi. Dinalaho maju nasida. Bay damang, Roma museni. Gabi manggabi. Dison lungazongjok kami sa luhu na. Paparani daw pong siya si Rajauluan boru bere iba bere. Marsia do pamahami amang parmusi nami daw parboruan nami bere bere nami. Dinaong sadarohan nami di ulaun ucuk di bagasan obason. At dorang soy amang parmusi nami. Asa manuturi uning-uning ammi di hami. Atong hubege kami jala podo mudamang masuk. Suara ni uning-uning amme. Gabi bang. Napole kotor. Napole kotor. Mauliate ma amang padde nami. Gabi bang. Nungoy padumuho suari ni uning-uning ammi. Mula dong iya kapangiduan nami no marhite uning-uning ammi ma udukon amang pergusin nami ate. Gabi raja nami gabi. Mauliate ma. Atong perjolo marsanga marituhata marsanga ma nang diparpungata di bagasan obaso. Dison amang parmusin nami congon na 2 tahun naong jongjok kami. Ya kahami na maranggi paparendo pung nami si Rajaulua boru bere iba bere. Lausong ni marap marsiado pa kami. Nang sude sa luhu na parbaruan nami. Atong marhiteho ni dila sirohan nami do sa luhu namang parmusin nami. Ima di namang ulahon ujuk kami di hari sa dereon. Yari na denggar ari na uli di parnakon ni mata ni ari. Asa nako mana denggan dangko makana uli. Nako manang akapar sa uli. Maju tu. Atong marhiteho ni ma amang parmusin nami. Gabi Nang bang. tamahami ulahon nami o. Yang goso pasahaton nami parjolo tua mata na martua de bata. Atong marhitehonon amang parmusin nami. Gabi. Amang pade na malo. Alu hodamang mazo tua mata na martua de bata. Mauliate mamang parburis nami. Nunga di alu kamu tu amata na martua de bata. Alu kamu masuk. Torok maribur dohami gopar ni dopung nami siya si Rajauluan. Siang gijang nama mo par dopungi jalan nagabe. Alu-aluhon ang giat marpinangi sa luhun na sude aka di goparanon. Alu-aluhon namang parapsit namin. Mauliate mamang padde nami. Nung nga di pangidu ialu kamu sude ia kapangiduan nami. Aledang tamahami somadok ia kalat ni rohan nami do hamalaton nami tu amata na martua de bata. Atong naing sopaw nami ma perjolo. Amata na martua de bata. Alasya de bata do salhuna. Ia kapaniroyon do pangaturon di sude aka na ulaw nami. Tarlumobi ma ulaw sa derion. Na naing si ulaw nami. Atong bay damang godang sopa tu amata na martua de bata. Naso pola si tortoran.
Oh, gabi, gabi. Atong dison akala na dia nalulo akaraja amat taraja inata sorry pada na dia nalulo sude na humaliang dison amang raja inang sorry pada manatao do adong akan na humurang iya kapabayanan nami di pamereng nami di pangalakan nami di panortor nami di pangoduk nami atong marhiteho soba nami matuhamu saluna atong amang parmusin nami baydang mama godang soba tu amat taraja do inata raja na lia nalulo. Ima sopa nami itu akalalia narulo laos dibagi sartik yoma amang parmusik nami dison dilasirohan nami nunga ho pangidohami sa luhuna jalanunga dioloy damang yaka pangiduan nami Gabi, gabi, mang gabi. asahatan di situ tua mana madok asa siajur mula-mula siajur mula topa mulani rumah ijuk mulani rumah gorga mulani solma maduma gulani solma di topa binangan ni si poring tu binangan ni tarabunga tu sanggar matonga porik tu lopang masa tua sinur mapinahan gabi na ni ulau horas perdala-dalan horas nampang gula horas pengerjutuan horat nang pengusaha si purma gorang maradanak songon ulu sa pora-pora songoni matonga akan nama tua sahat matuna saur matua at songoni manang negara tahun senggiat ma lam tu majuna alhamin yang marebas mabuah godang mula-mula amang permusin nami saya bulan 11 Roma bulan 2 alhamin yang merebas di bagasan obason naing bainomu magodang mula-mula atong batar guru humudul batar guru padapotan partarias namalo nialapak ko mang manugot ni taruh batari gabi atong baydang memaso godang mula-mula. Parmusin nami mau lihat madidamang atong naing mga liya gabi mga liya horas mahami hami goparan ni daw pungos sa luhuna bay damang ma godang liati gabi mang gabi.
nung atong lasrohan nami, Maria ng todi nami, di godang liya-liya nami. Atong marsanga maamat na martua di bata. Lausong ni manang dihamu, raja ni parbaruan nami sa luhut na. Akamang baru na baru bere, iba bere, nakaning siyan hami raja ni hula-hula muna. Nunga huzalo hami godang atong hupasatami mazo, partikyano tuhama kang baru, manataw do adong akanak sidohonom. Tuan ni godang ta dinamar la roha tu hita apala letikyon ima naung majalo pa masu-masuon perdongan parsarepe mahabe para manami manang natulang nami na poso apala letikyon jadi dari salang indo di hauna hula nami saluna hami be marla roha do di lauta sedarion suang songonido nang ditang yang nami asang giat matutu di paraman nami do tulang nami asang giat manyan marurat ma yaitu toru merbulung yaitu gijang merdaka tuha birang marating tu siamun asa tu buat lala me tu buat sikoru di dulu ni berubah tua tu buat nana ma tu buat boru na tulang nami do tulang nami na posoon asa adong ma tu dengan nasida satu na sa rumah tua jadi song ni ma tu di hauna raja nami nama jalu tu ni godang ma tu hita saluna nong di pasahat tamu song tu hami asa hami nalau mangido mamita ima di godang nami alai ala erdu na tawalahun raja nami di tangyang nami suang sungin mahamu neng ro menyen hami nalahu pasang apok kamu merhite seba-seba nami tu hamuna raja ni hula-hula nami asang dia tu merhite diaka tangyangmu raja nami terpasu-pasu hami sudi diaka raja di perburuan muna alai bolotuk pe soni raja nami di haroro nami ba lasma rohani rajai nalahu majako di haroro nami soni ma jora boy terpasat kami mau lihat mamang boru pendodos ngodos bero haro tahi nami Pola nezulum ma amang baru mulak mahmud sih. Suang song ni ma di hauna amang pada nami. Gabi mang gabi. Nengro mahami manopot hula-hula nami. Merhite di haro nami marsanga batu tomat tari bata. Asa bedang ma godang soba-sobai. Asa rapat pedamang ma. Tuhamu rajani hula-hula nami. Dengan tutu rohami nalau pasaton soba nami. Merhite di haro nami tuhamuna.
asanggia tutu manang yamat tade bata diului masudi diaka pangiduan nami. Jadi songoni pe raja nami di haroro nami naro mata foto kamuna anggo inarohan nami hanyan nang pagajauh nai urupe dia kepertikian duhami alai mengida dia kepertikian. Songoni majo nabui terpasat kami raja nabi raja bulun bolo pe jari-jari 10 pasar pusara simal jujung dinaroha mela pasatong sobamuna raja nami tang nama ngurungi sangamu bolo tungpe nasoni raja nami di haroro nami lasma rohani rajai songoni ma raja nami nabuhu pasat kami sian hami raja ni parburu muna maulati mahu pasat tai madu hamuna Jalan nunga lasro hanami di sini matangi yang dohame tong to mata na martua de bata asanggia meanan amata na martua de bata na gabe masuk honi itu hamuna atong asa songon ni dok na tua asa horas na manggabe horas na ni gabean asa tubuh madaua rapak madoho sikorung horas mahami raja ni hula-hula muna songoni mahamu gabe mahamu raja ni boru atong asa saha ni solu masaha matu bortean nunga saha tabuat di bagasat tikion songon mula ni godata saha mahita gabean jala saha matotong tupang rasa aka barboro namion nang sabian nami ma bolo tungpe sabi na kajang ate sabi na kajang mata badalan unang pola marsa sahalak gabi baik damang ma godang sabi gabi marajai maulati mari hamu tagujungi ma amang baru gabi marajai mujung hamu ma mauliate ma amang parmusin nami Gabi mang gabi. ya ka saluhu na ya ka pangiduan nami nunga di patu pahoy marhite uning-uning ami amang parmusin nami jalalas lorhan nami di sini ya ka pangiduan nami nunga dengga di alusiho anggia ma amata na martua de bata ditangiho saluhu na ka pangiduata terlumomi ma di hami na ramaranggi rap dohor raja ni perempuan Matutu. atong na mangujungi mahami di ulaw nami na mabuat tuan di kodang nami hami amang parmusin nami amang pade na malo dilasirohan nami asarohan nami ma songon ni situ itu asa tinahu ma ay tiyo binay matu panuhatan asa bay dama ma godang si tiyo laos padomu ma godak kasahatan bay damang
005 di Raja di hula-hula nami. Raja ina lebangan silaban. Asa mangarani mahamu Raja nami. Godang nami asoroha mo madapotok kami amang natua-tua atong amang parmusin nami ala ng Roma raja ni hula-hula nami madapotok kami raja ni parboron na bay damang ma godang panamunamuni aso hutom kami raja ni hula-hula nami Gabi, gabi mo. Baik maju dah. Ya, kacalang amang burut teh. Oras mamang baru. oras mabur Oras mahoras. Kita terus dia. Ini kon hela ni silaban tahe. Hela ni silaban. So kamu baru nak kepala dua ala. Hela ni silaban. Hela ni silaban. Mana na bere betao. Di dia si Manalu. Hela ni silaban. Tu so dua ala. Hela. Ihamuna raja ni dongat tubuh nami nahu dapat kami di Perawangon. Rapa masuk meita akana di dena. Nang haha nami peparami si raja na barat. Puru nami, bere nami, ibe bere nami. Rapa masuk meita. Saluna di tanah Marhamarangi buru nami bere nang ibe bere berapa masih tekan buru ate Songoni maraja bolo di hamuna hula-hula nami tulang nami si mamora bona tulang si mamora bona nyari si tumora tulang rorobo nenggolan hula-hula na marangin ng tulang tulang rorobo pasaribu hula-hula na poso si Tindaw para kong kumbara di hami tula ima pangiduan namin ito rajay inaso mangurui saja garot doh pasang amon ya kita batulah
gabi. Nahugugok kami dian hasuhutong parboro bertabuhan at ading di pandohan namin kamang rajain ang sori pada masuk mita salu na tugedong songoni mapangiduan namin manong amaw natin. Adong pahamu di Joloon Opar tumerek na tinutuhon Dihorong di hula-hula namin sa luhut na Pos maruhan namin tulang natin Dihorong di hula-hula namin sa luhut na Pos maruhan namin tulang Siswi dohok merek Siswi dohok merek tulang dah
Jala sa tabijo dihamu sangap tu hudulan ni nasina na siya po kami di lataran. Bay damang ma na dengkani. Bayan dengkabat. Alas muda nagen lekira dan jadi hati galang. Iya, tapi saya na. Anak koki doa morau dia. Nasota yutong labia karongan dalam bola bersakau di sini. Alay anak kokira dan jadi hati galang. Siap doma kurang naik. Hugo gobe masari harian mang bodari. Lava sekolah oke leki. Naik ke sekolah usah tiba-tiba. Sikadina tolak gogoki. Barhoi hoi peawi nanda tudolo tutorua. Bangga lulu ingolu golu nawai barbodaria. Asal masakin lekira saya satu tujuan. Anak koki doa morau dia. Hiro, anak koki doa morau dia. Itu sohoi peawi Aisa. Mardino mardatang Tarsongo donga kira Marsera marberlia Asal masakin lekira Saya satu tujuan. Anak koki doa morau dia. Dan sotari utong labia karongan dalam bola bersakau di sini. Alay anak kokida dan jadi hati galang. Siap domba kurang naik. Hugo gobe masari harian nang bodari. Lo sekolah oke leki. Naik kondo sekolah bisa tiba-tiba. Sikandina tolak gogoki. Marhoi hoi peawi nanda udolo tutorua. Mangga lulu ingolu golu nawai barbodari. Asal masakin lekira saya satu tujuan. Anak koki doa morau dia. Iya. Satukanlah hati kami untuk memuji dan menyembah, oh Yesus, Tuhan Sang Rajaku. Eratkanlah tali kasih di antara kami semua, oh Yesus, Tuhan Sang Rajaku. Bergandengan tangan. Bergandengan tangan Aisa. dalam satu kasih. Bergandengan tangan Allah. Satukanlah hati kami untuk memuji dan menyembah, oh Yesus, Tuhan Sang Rajaku. Eratkanlah tali kasih di antara kami semua, oh Yesus, Tuhan Sang Rajaku. Bergandengan tangan dalam satu kasih. Bergandengan tangan dalam satu iman. Saling mengasihi di antara kami. Keluarga kerajaan Allah. Ora.
Olo. Bohamang buru ngabui. Memang buru. Asa pirma poki bahul-bahul mapat calongan. Pirma to dita saluhna namar hula-hula buru. Lucu-lucu ma nang diaka panamutan. Ima tutu. Sitok kamayang guna mangul hojay sa mangburu. Molo songoni penakoromang na. Dono nami matong songo padohan di situ atuay. Asa tititi masih pahodong babeles di rumah. Oti sadia na boy tarpatu pahami. Asirohan itu hanatong saya di pasiko ma pasu-pasuna. Sidok boti memang buru mardonga mau lihat. Mau lihat di haroramuna rajaku nung hahalasok kami jalalas donang rohamuna. Dinasahat tamu tu bagas nami namar apang namar jualon namar sangat namar tua pengalapan yana pengalapan di buru. Atong raja ni hula-hula laos diwa kamu do sila rohamuna marhite ima boraspir. Nunga pir betor dinami las rohanami dinamajalo nang pinasahat muna raja ni hula-hula. Atong tangya ko kamu mahami totong asang giat marhite hunian lambar taba-taba kasnya dong asa bagaw na marhalto man tubudi robian horas hami na majalo horas nang rajai na mangalayan Ima tutu. lausong ni maraja nami wakilala do hami raja ni hula-hula silaban tung masay do hamu siya pinjay ilaw siya hamu do akarura do dalan nagajangi maliam moho pamu raja nami alay mo tungpe marhite ay si tio-tio na boy hupasatami raja nami pasobu uas ni rajai las maruhan ni rajai martangi yang marajai asang gia si kakno marsugot wakati kena nang ro raja nami boy patupon nami lebih leke musay tu wakati kena nang ro asahatan si tua-tua manandok asatitin natinopa mas maya cikacing na oti iso sa dia marhite ay si tio-tio rajaku ima dalam muna martanyang jala amat terbatama namanggohi pas-pasuna ima hataku rajaku Mau lihat raja ni amang buru. Nung sahat. Nung sahat kami raja ni Mangboru, raja si Hotang gawe tulang gawe di poguni alam muna ima di gedungon. Nakaning raja ni Mangboru, raja si Hotang si raja uluan. Nung ngabe di babuan inang bau muna, Ima tu. taluang muna saluhuna. Siak kami aka hula-hula muna sa gijang sautoro. Ima parbubur. Tadani holong nami may raja ni Mangboru, las ima tayang nami. Asa jupa manuhatan na tua-tua asa firma poki bahul balu matong pasalongan firma tadi muna raja Mangboru marga si Hotang si raja uluan luju-luju manang akka pasamotan ima tutu raja raja ni Mangboru dangalan na makolit kami di parbue pir na binoni na tulang muna alas ima tayang nami asa titima tinopa kodong banlas ni rumah tungotik pe raja ni Mangboru parbue pir nain hutin na tulang mi Tuhan debatama na pasikopon pasuna sino bote may raja Mangboru di arena dengan arena uli di bagasan opas di dalam ni tangyang nami do pamitam muna marhita tangyang muna tua mata na martua di bata di patiur do laka dohot aka perjumpangan di bagasan opas tarlumobi ma di bagasan lasirohan nami narohami nungay parboro muna rajaku madapoto kamuna di son hubo kami do dalam nami marsoba tu hamuna ima juhu na tabo juhu na marsaori asanggiat mamarhite honor rajaku martaba-taba kan dengan dauli sika ni tangyang munai tuhami parborom muna atau ngasosorong nami ma rajaku hasongon hatan situ tua asati tinatino pa may mas mahya cekacing na otik susadia na hubak kami raja songon dalan ni sobanami do nami amatan martua di batama namanggohi pas-pasuna ima saat na tuha muna raja ni hula-hula nami silaban Di hamuna amang buru nami. gabi Raja si Hotang si Godangulu si Raja Uluan. gabi matulang gabi Nung atong matsaygo las ni rohanami. Naroha muna kyo madapatok kami patupahon. Si patupahon muna law pasangapok kami. ima tutulang Dilas ni rohanami amang buru dohono nami songo padoan ni situ atua. Asapak ko dono namar halto dolo namar rubian. Horas mahami hula-hula muna nama jalo. Di pasu-pasu tu hatama. Hamura dyan amang buru nami na patupahon na mga lian. ima tutu raja Hasanu aimpe. Dilas ni rohanami amang buru marsaulio siluan na pinatupamunay. Rohami madapotok kamuna. Di hamuna si matua ni buru nami. Songoni hela nami buru nami. Nangakamang buru nami sa luhuna. Tu songono perumang nilek kinabuhi tarpatupahami.
sitok kamayang go na mangulaho jais ngolotong na mangulaho kulit tametong gada na hulit tami marhite tangyang tato mata na martua de bata asa dia kapartikian na mangihut tarpatu pahami akan na lebih jumagar lao silas ni rohamo alania kamang boru hugo arhami do dekke simudurudur dekke si tio-tio dekke sahat pita-pita nami tu amata na martua de bata saudura kamu tu dolo tu taruan hamu akaraja namang boru nami namar hahamaranggi nang namar boru jakke si tio-tion tu tio na pangabahan ni hagabion hahorason parsulihonon ni yanakotai parsulihonon ni helanami doho boru nami asa dekke sahaton sahak makanauli sahat akan adenggan pinitani ulota sadarion alania bang boru dohono nami songo padohan di situ tua asa tini ti mana tinopa ai godang may bail sopuna tu sono pinaboy tarpatu pahami asirohani Tuhan godang mayang go pinasuna matutu raja nami sidok boti mamay raja namang boru mardong ang mauliati tacalang ma gabi matulang mauliati ma Gabion asa nga ma di pandong asari pemuna dikke sahat matengang nami tua mata martua di bata di pasahat akatang yang muna nang akapergelong nami alani dokono nami mabere do hoto boru di dekke si mudururo di tangyang nami asa titin na tinopa golang-golang matong pangarahuna otikso swadia bereku do boruku dekke ni tulang muna Tuhan di bata matong napasauton pasu-pasu na tuhita sinubuti mahami talang mabereta Oh, masuk. setabi dihita salu nate hupikir songono molo dihita Song ni ma diho bere nang diho baru. Mulai ati ma di debata di bogasan apalatikyon. oh Dison yoro hami siap punguan ni pangulan ni huria nama masuk-masuk pasahat pangulan ni huria ni rohan nami. Ima HKBP dinara ulur burun. kita bagas doron itu hatai di nama jalo ka masuk perbuka sok kamu. Siap bagas doron tu hatai. Di lasan rohan nami ihu kami do dison. Ima deke tio deke simuru dodoro deke sa asa doron nami mason hatani deke si tio tong aik lalawin na muna saya marururur mahamu tu dulu tu daruan sahab manauli sahab manadenggan tu pahon ni mata dewata di parumah tangga namuna tu area nengro atong songon dohon nami mason hatani sudah tua titin natin opa hulong das rumah oti sosadion na boy tapatupa punguan ni si bataraga boru bere narong di perawangon tuhat tadi batama tong namang guhi pasu-pasuna sibot tuhut gabi matalor gabi maham Bona tulang si bolon dohot hula-hula di Partekianon di Masahat. Bereku si Robinson saha mau saya bona ni hari nami Nadia di Las Nirohata Nadia. di Partekianon di Nong Wajalo pasu-pasu parlubang Saripeok Kamuda 2 Nadia Sen Bagas Joran itu hatta bertulung sahutan na siya di pinjin Las ya do Niroha pakanono munai Las Rohan abi Ate. upung mo te Dong Robinda sahutan na siya pinjin marupung mahongat dua ujo molo siya bapakmu bamaramang dua hote deke sahat deke tio nang deke simudurudo Pacalo do na sida asa tio ay inumum muda tujulan nero di dalam mengaruh keluarga hamuna sauduran tudolo tutoruan jala tio Hula-hula jala naman sahat tinudohon. barita gabe barita Ada, horas begon nami to karena Namas mangihut disod, duha mo na dan yang tino- multong songonope hula-hula pahupu naman tinudohon. nabutar pasahat tami las marohari badam muna dinalahu majalo de kesahat no pasahat tami hula-hula naman bote tinudohon mahami taba. tadalang ma Hat si Satu bolon piring yon udah pola saha dua si bolon saya dah nakin bawa lepel baru na saya naik itu piring patak kasamu jo si bolon sau pature jo nio dia jo dua naking jalo ilia kami si bolon nio majabar Tuhan Adua. suhuton na siya bona pasogit siya kubak pasal kasuduta tahu saya hula-hula nomor tiga Dah. marpaung patro mang songoni boruta beretta da oke Oma dekke siya tulang siya Pero opong siya kasahutan ka sa punguan nakin saya yang giat matutu keluarga yang Bunga. bahagia bisa Masa berbakti tahu kepada ada orang rasa tua mudar. dan kepada nio mas siya Tuhan jabar suhuti ama jadilah keluarga Betul, Muna, keluarga yang hahangi bahagia nami. Buru menjadi nami. tujuan bagi Bere, bere masyarakat ibebere terutama di hadapan nadi Tuhan huta perawangon song pepatah Badan batak marbun. mardahudokon nodo tasoit itu tung masih bahut mardis Ya, itu tunda- mardosor badan nami tubuhan marbun. anak Tadi perawak. mahal baru jadi Badan manis nami sendiri marbun. profesor amin Ho nahu haholongi si boru namana luhona
alani burjumi labok ni hatami senang mau jono rila bumi oh nahu haholongi tomaho boruni rajai serek di rohami songo dai nangi ikoko nama